Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. Сәлем, егеттәр. Бүген без 33-нче тапкыр осрашабыз. Илсе Гайса Ирекле фекер клубының сираттагы ултырышы һәм мин ниһаять әлеге үзебез һайлап куйган исемде теге тотлыкмай гына етез генә әйтеп сыга алдым. Илсе Гайса Ирекле фекер клубы. Сәлем, егеттәр, хәлдәрегез нисек, нинди яңалыктар бар? Сәлам, хәйрле көн башҡорт иле, урыҫ донъяһы тарайһын, һан яғынан артығыҙ, әмин. Әмин. Сәләм. Мин бүген әҙерәк арынҡыра ултырам. Нәмә гел кеүек инде Канада ватандашлығы өсөн тест бирҙем. Шунан үттем инде уңышлы икенсе тапҡыр, беренсе тапҡыр теге ватандашлыҡ бирмәнеләр, анда ҡайһы бер сәбәптәр бар. Ена икенсе попытка, не пытка тигәндәй 20 менән 19 һорауға яуап бирҙем. Хәҙер көн күрәтер инде. Бирҙәр микән, юҡ микән? 2 менән 8 аҙна эсендә һигә яуап бирәсәкбеҙ тинеләр. Ләкин минең хатынға ла шулай тип әйткәндәр, әле 2 йыл көтә. 2 аҙналарын бер ниндәй ҙә яуап юҡ, ысын әйткәндә. Шулайыраҡ инде. Ярай. Бирһәләр бирҙәр, бирмәһәләр. Руслан, ҡыҙыҡ бер нәмә әйтәйемме? Һин ул паспорт алһаң, ул паспорт бер айҙан Америка паспортына әйләнеп ҡуймаһа ине. Беләм, мин үткәндә көлөп әйттем дә инде, барайым микән тестҡа, әллә юҡ микән тип. Әллә көтөргә теге Америкаға ҡушылғас, теге ике илдең берләшкән паспортын алырғамы тип. Шунан донъя ныҡ үҙгәреп китһә, ул паспорттарҙың да бөтөнләй файҙаһы ла булмауы бар. Сөнки теге ябылып бара бит инде. Мәҫәлән, хатта Европа әйтә, Америка менән Канадаға беҙ теге визалар эшләй башлайбыҙ тип. Америкаға тем более ул теге донъяның иң көслө паспорттарының береһе бит инде. Ләкин был теге Трамптың һүҙҙәренән һуң бөтә илдәр Америкаға ябыла башлаһа, шунан Северный Кореяның кеүек булып китеүе бар ул паспорттың. Айгөл, һин иптәберәк йөр анда. Мин һине төртмәксе булган инем. Һинең ҡайғы юҡ бит, Руслан, әлеге ваҡытта Канадала Америка һөжүм итергә тора. Шуңа бераз сабыр итәһеңме, ни хәл итәһең? Мин һиңә кәңәш итер инем Канада паспортын алып өлгөрөргә, шунан һуң Америка паспортына алыштырырға, сөнки беҙҙә ватандашлыҡ имтиханында 20 һорау ғына түгел, беҙ 100-әр һорауға әле инде һуңғы йылдарҙа, һуңғы 2 йылда 128 һорауға әйләндерҙеләр әлеге имтиханды. Шуңа күпкә ауырыраҡ, етдиерәк беҙҙә әлеге имтихан. Мин тесттарҙы яратам, тесттарға өйрәнгәнем, былай үтернем. Ләкин һеҙ һөжүм итһәгеҙ, мин ҡасам бынан. Буштан бушҡа башты һалғы килмәй. Боронғо аҡыл эйәләренең бер һүҙе булған бит инде. Бер ахмаҡ таш ташлаһа ҡойоға 100 аҡыллылар сығар алмай тип. Ана был ҡойоно болғар өсөн ул Трамп бабай Азербайжанды ла хатта әйтә алмай бит инде бит. Азербайжан тип әллә нисек теге шул бөтөн донъяны болғаны теге ниндәйҙер ҙур аҡыл эйәһе тип әйтеп булмай, шундай реформатор, ниндәйҙер теге сәйәсәтте яҡшы аңлай тигән кеше тип әйтеп булмай, ләкин бөтөн нәмәне болғаны. Бик ҡыҙыҡ донъя. Бәй былай. 72 минутлыҡ оят хистәре кисерҙек инде беҙ ул телмәр тотҡан арала. Ул телмәр тотҡанда фонды рыногка ҡарап барһаң, я булмаһа алтының теге хаҡына ошо әйтеп төшәлә менә. Һәр бер һөйләмдән һуң теге Доу Джонс тияҡҡа буяҡҡа ҡыбырҙай. Кешеләр, минеңсә теге иммунитет булыр, былай күп 1-2 ай тағы дауам итһә, теге алтындың хаҡы ла, көмөштөң дә фонды рыноктар бөтөнләй быға теге нәмә ҡыбырҙамаҫ дип уйлайым. Сөнки күп шулай бер төрлө хәбәр һөйләй башлаһаң, ошо әлеге Трамп кеүек инде. Кешеләр иғтибар итмәй башлайҙар. Ярай, көн күрәтер инде. Иғтибар итмәй тигәндән, һуңғы яңылыҡтарҙы ҡараһаң, Америка инде Россияның 7-нсе нефть нимәһен алды. Танкерын, шул һүҙҙе иҫтә ҡалдыра алмайым. Бер һүҙ 7-нсеһен алған хәҙер. Кәмә. Был турала бер нәмә лә Йөк кәмәһе. иҫкә алынмай, ахырыһы, Россия матбуғатында ла күргәнегеҙ. Ғәрлекте бер кем дә иҫләргә теләмәй бит инде. Ғәрлек тигән нәмә була. Ниндәйҙер еңеү булһа, уны бөтәһе лә иҫләй. Бәләкәй генә бер еңеү булһа ла, уны
шулай китаптар язалар, кинолар төшерәләр. Ғәрлектә әлбиттә беркемдә иҫләгеһе килмәй ул. Донъя шулай ҡоролған. Бик Ысынлап акыллы та. һүҙ бар бит әлеге еңеүҙең ата-әсәһе әсәләре күп булыр, еңелеүҙең Етім калат үзе. етим, әйе, еңелеү үҙе ятим ҡала, еңеүҙең Эй, ата-әсәһе күп булыр. бар Ғәрлек шундай. дегәс мен бер тағы нәмә өҫтәп китәйем әле тиҙ генә. Теге Беллингкат бер доклад сығарған бер аҙна элек. Ана Навальныйҙың эшен ише алып барған бер айтишник, ул Австрияла эшләй шикелле. Исемен онотоп торам. Теге беҙҙең бөтөн ядро ракеталар бит әле Рәсәйҙең. Шуларҙың бөтәһен дә тикшергәндәр. Интернет аша мына ныҡ ентекле ҡарағандар инде. Улар өсөн ниндәй теге топливо кәрәк, ул топливолар ҡайҙа эшләй? Беҙҙең Башҡортостанда эшләй икән ул теге крылатый ракеталарҙың нәмәһе, бензины. Улар 22-нче йылдан алып уны сығармағандар, бер ҡайҙа ла ебәрмәгәндәр. Бөтәһенең дә теге локацияһын тапҡандар, ҡайҙа инде ракеталар тора, шунда бензин барғанмы, юҡмы? Сөнки уны йыл һайын алмаштырып торорға икән, уның тәьҫире юғала ла, ул осалмай ул ракеталар. Шунан һуң ныҡ ентле бер доклад әҙерләгәндәр, америкалылар. Нәтижәһе шулай. Әлеге мына теге ядерный арсеналдың, теге ракеталарҙың 7% ғына осарлыҡ икән. 93% эшкинмәй тип әйткәндәр бөтөнләй. 7% ла осып сыҡҡа ҡайҙа барып төшөү билдәле түгел. Шуға күрә бәлки нәмә ядро һуғышына барып етмәүе лә бар. Сөнки ана кисә С-300 төштө бит әле, күргәнһегеҙҙер, Краснодар өлкәһендә. Үҙебеҙҙекеләргә ата башланы бит инде. Шуға Путин ул ҡыҙыл нәмәкәй кнопкаға баҫырға ҡурҡыр тигән бер нәмәкәй бар, фекер бар әле. Шуға күрә америкалылар үҙҙәрен бөтөнләй икенсе тота башлаған, ти, бер нәмәнән дә ҡурҡмайынса. Әммә Ҡытай бар бит әле. Халыҡты әҙерәк ҡыуандырайым, бәлки ядро һуғышы булмаҫ тип. Ҡытай бар, Төньяҡ Корея бар, шуңа сәпсим дә теге ирейеп китмәгеҙ инде. Тынысланып китмәҫкә тиң. Тынысланып китмәгеҙ. Юҡ, мин айтам, кәмендә Путин башлай алмаҫ, шуны әйткем килә. Ул башлауы мөмкин, әммә дауам итә алмауы мөмкин, шул ғына. Сөнки хәҙер Данияла, Норвегияла, Германияла, Францияла әгәр ҙә үҙҙәренең атом төш ҡоралын булдырабыҙ тиһәләр, Украина шулай уҡ бер кем дә уларға теге кәртә ҡуя алмаясаҡ. Ул кемгәлер һөжүм итеү өсөн түгел, үҙ-үҙҙәрен һаҡлау өсөн кәрәк бит инде. Шуңа хәҙерге ваҡытта мөмкинселек булмаясаҡ ундай. Ниндәйҙер дәүләттәр кәртә ҡуйырлыҡ мөмкинселектәре ҡалманы. Моңарсы кәртә булғандар, теге үҙҙәре һаҡта торғандар, хәҙер үҙҙәре шул уҡ ҡорал менән һөжүм итеүгә әҙерләнә. Шунһы ҡурҡыныс. Эйе, Ишморат? Бының турала мин үҙем дә күп теге һөйләйем һәм яҙам бит инде. Ядро һуғышымы. Был мөһим ҡурҡыныс мәсьәлә, әлбиттә. Бының турала күберәк уҡыр кәрәк, белер кәрәк. Мин уҡатым оптимистик уйҙарма йөрөмәйем бының турала. Әгәр ныҡ оптимист булһам, хатта яҙмаҫ инем. Ләкин ҡыҙғанысҡа ҡаршы әлеге көндә ул йәйелеп китте ул ҡорал, ебет. Шундай ни бар бит инде, нисек NPT, Non-Proliferation Treaty тигән, ебет. Йәҙрә ҡоралын йәйелдермәү теге килешеүе бар. Ләкин нисек ул әлеге ваҡытта бар хәҙер ана шул килешеүгә кермәгән Израиль, Пакистан, ул ваҡытта Төньяҡ Кореяныҡы юҡ ине, Францияныҡы бар ине, ләкин әҙ генә хәҙер улар ҙа арттыра башлаясаҡ ул. Әйткәндәй, беләгеҙ ҙә инде, Франция НАТО-нан сығырға йөрөй, уйлап ҡарағыҙ. Донъя һүтелде тип беҙ йышыраҡ әйтергә тейеш. Шул осрашыуҙарҙа халыҡтың башына кереп ултырһын, ул
Ядрә һугышы тураһында мына Советтар Союзында дәресләр була торгайны бит. Иҫләйгеҙ мына, беҙ иҫләйбеҙ, беҙҙең быуын. НВП китаптарын иҫләйгеҙ дә инде. Теге Йыраҡта шартлау булһа, ҡайҙа йүгерәгеҙ, ҡайҙа йәшенәгеҙ. Мана шул китаптарҙы ҡаҙып сығарһындар ул. Ҡарағыҙ, мин ул төркөмгә лә һалам ул, теге һөйләйем бының турала. Иң ябай нәмәләрҙе халыҡ белергә тейеш. Ҡасандыр бер егет менән бәхәсләшеп яҙышҡайным. Уның файҙаһы юҡ. Әгәр һеҙ шартлауҙы күрһәгеҙ, ошо бәшмәкте күрһәгеҙ, тимәк һеҙ үлдегеҙ тип. Юҡ, улай түгел, бөтөнләй дөрөҫ түгел. Әгәр һин берәй ҡайҙа тип әйтәйем, Биялил районының Аһылай ауылында йәшәй икән, Белоритта теге шартлау булһа, ошо бәшмәкте күрәң бит инде. Һинең барыбер әле ваҡытың бар. Теге йәшенергә, ғаиләңде һаҡлап ҡалырға, унда һыуыңды, ризығыңды бөтөн. Ғәфү итегеҙ, беҙ әллә ҡайҙарға кереп киттек, ләкин бының турала нисек беҙ һөйләшмәйбеҙ? Бының турала бөтөн донъя һөйләшә. Беҙ бит инде ошо төркөмдә ирекле фекер алышыу. Шул иҫәптән теге донъяла булған хәлдәр тураһында. Быны ла беҙ һөйләргә тейешбеҙ. Ярай, Руслан, Айгөл, ғәфү итегеҙ. Бының турала әгәр мине ҡуҙғатып бәрһәгеҙ, мин һөйләйем дә һөйләйем ул. Шуға ни. Ныҡ ҡурҡытмайыҡ. Ул әле генә Ишморат, әле генә әйткән килешеү буйынса уның көсө 5 февралдә бөтә. Уны бер кем дә дауам иттерергә теләмәй. Шуға күрә ул килешеү дә юҡҡа сығасаҡ дигәнде һүҙ. Шуның өсөн генә әҙерәк теге бер-береһен тотоп тораларны, ләкин уның да ваҡыты бөттө. 5 февралдән һәм уның шунда килешеүгә имза ҡуйған тарафтар уны береһе лә дауам иттерергә теләмәй. Дөрөҫ. Сдерживающий фактор юғалды уның өсөн. Ҡыҙғансҡа. Европа үҙе Американан башҡа ғына НАТО һымаҡ ойошма төҙөргә йыйына, беҙҙең белеүебеҙсә, шуңа кем белә, Европаға бәлки Америка менән һуғышырға тура килер әле, тәүбә әстәғфирулла. Һеҙҙә 31 ғинуар тағы шатдаун була бит әле, Айгөл. Бына нисә, 10 көн ҡалдымы? Шулай. 10 көндән килешә алмаһалар, теге бюджет буйынса һеҙҙең бюджет насар бит инде, Рәсәйҙекенән дә насарыраҡ. Шуға күрә хөкүмәт тағын эшләмәйәсәк. Трамп диктаторлығына дауам итәсәк инде. Бәлки кире асмаҫтар да, шундай хәлдә булыуы бар. Бик мөмкин. Мин хәҙер Трамп килгәндән бирле уның беренсе срогынан уҡ донъяның нимәгә тәгәрәйенә дә теге аптыраясаҡ түгел инем, әммә был икенсе срогында ул ныҡ Аптыратты. Ул беҙҙең бындағы теге гражданский һуғыш бит инде ул әлеге ваҡытта айстар, улар бит нисектер расизм кеүегерәк килеп сыға, улар латинос булған йәки азиат булған бөтөн кешеләрҙе туҡтатып, уларҙың паспорттарын һорайҙар. Бында тыуһа ла, бында тыумаһа ла, әгәр ҙә бына минең дә паспортым бар, уларҙың бер ниндәй хоҡуҡтары ҙа юҡ, минән документ таптырырға. Әгәр ҙә уларҙың ҡулында ордер юҡ икән мине тотҡарлау тураһында, улар мине тотҡарламаҫҡа тейештәр. Әммә бөгөнгө көндә ниндәй закондар бар, ниндәй мыңа тиклем йәшәп килгән ҡағиҙәләр булған, йәки конституция булған, уларҙың береһе лә хәҙер эшләмәй. Беҙҙә теге полный раздрай, беҙҙең дәүләттә белмәйем нәмә булып бөтөр. Тәүбә әстәғфирулла инде. Шулай инде. Хаҡ булыр кәрәк, ана. Ҡатынды тотто ла, атты ла үттерҙеләр бит инде. Уйлап ҡарам. Ул яҡтан бик ҡурҡыныс. Руслан, һин нәмәлер әйтәһең киләме? Бик дөрөҫ. Мин теге нәмәкәй. Far right тиҙәр бит әле. Far right теге националистический, фашистский нәмәләр. Настроениелар ныҡ күтәрелеп бара. Һеҙҙә генә түгел, мин быны Канадала күрә баштаным. Мәҫәлән, үткәндә әйттемме, юҡмы, Second Sons тигән бер группировка бар. Шу русский общаның копияһы инде бында Канадала. Улар ныҡ популяр була башланылар һуңғы ваҡыттарҙа, һәм уларға ҡаршы дәүләт бер нәмә лә эшләмәй. Хәтта беҙҙең бында дәүләт либеральный бит инде, улай теге Европала кеүек фәлән түбән. Америкала шундай нәмә комментарийларҙа ҡайберҙә ҡарайым, что теге төрлө анализдар була, айстар тураһында, теге выживальщиктарҙың комментарийҙарын ҡарайым. Күптәре Трампты яҡлай.
Мына бір минимум кайберде 2% Трампты яклаған кайбер теге Telegram түгел дә YouTube каналдарын күрәм. Һәм хәзер нимәгә сакыра башладылар? Исламдан котылырга кирәк, мусулмандардан Америкадан котылырга кирәк дип асык әйтә башладылар. Шуңа һин теге несоблюдающий булгаң да әзрәк ипләп йөрергә кирәк, чөнки белеп булмай иртәгә дөньяның нимә була саган. Шуңа китеп бара бит инде. Буның ана Миннесота бәләкәй генә бер штат һеҙҙә бит. Шунда бөтөн шу нәмә ыгыз-зыгызды сығардылар бит инде. Чөнки ҙур ерҙә башлаһаң, был әҙерәк теге испытательный урын булараҡ ныҡ теге һынар өсөн белеп булмай ни менән бөтәсәген. Ләкин Миннесота бәләкәй генә штатта, шунда хәҙер һынап ҡарайҙар да, килеп сыҡһа, ҡаршы халыҡ сыҡмаһа, улар шул практикаларҙы теге ҙур штаттарға ла йәйерҙәр тип уйлайым мин. Һеҙгә киләсәктәр, Нью-Йоркка барасаҡтар, Нью-Йоркта аларға эш туп-тулы, һеҙҙә лә туп-тулы. Улар Әгәр беҙҙән халыҡ башланылар бит. берәмә лә эшләмәһә, ҡоралдар менән ҡаршы сыҡмаһа, ләкин шул уҡ ваҡытта ҡайһы америкалылар, аҡ америкалылар, үҙе былар да хәҙер күргәнеңдер, автоматтар тотоп урамдарда йөрөйҙәр, айстар килһә, беҙ уларҙы атып төшөрәбеҙ дип. Шуға хәл ныҡ ҡурҡыныс яҡҡа китеп бара һеҙҙең яҡтарҙа. Беҙҙең айстар беренсе булып беҙҙең Калифорнияла башланы, Лос-Анджелеста бик ҡаты бәрелештәр булған ине, хәтерләйегеҙ. Шунан икенсе булып булар Иллинойс штатына керҙеләр, Чикагоға, әммә Чикагола полиция ҡаршы баҫты айстарға ҡаршы. Әйтәйек, берәр легалмы, нелегалмы, анда әйтәйек, кешене тотҡарлай башлайлар икән айстар, ул кеше полицияға шылтырата ала, полиция килә һәм айстарҙан тартып алып ҡотолдора. Менә ул бары тик Иллинойҙа ғына бар, шундай әйбер, башҡа штаттарҙа юҡ. Хәҙер өсөнсө булып Миннесотаға керҙеләр. Әгәр күрһәгеҙ инде, һәр береһе зәңгәр штат, һәр береһе демократтар штаты. Һуңғы һайлауҙарҙа 3 штатта Камала Харристы һайлаған ине. Беҙҙә инде һәр ваҡыт. Был 3 штат, өсөһө лә шулай демократтар. Һин әйткән каналдар тураһында хәтерләһәң, әгәр дә беренсе властьҡа килеүендә лә, икенсе тапҡыр килеүендә лә Трамптың төп һайлаусылары ул МАГА ине. Шулай уҡ башҡа фашистик ойошмалар уны бик ҡаты поддерживать итте. Терәк булды. Терәк булды, эйе. Шумарат, һинең ярҙам кәрәк. Ҡеүәтләйҙәр. Шуңа уңа аптырайһы түгел, әйтәйек, YouTube-та булһа, әгәр дә шундай канал, шундай фашистик идеяны хуплаусы кеше тарафынан ойошторолған булһа, ғәҙәттә ундай урынға әлеге идея яҡлы булыусылар шунда йыйыла һәм үҙҙәренең фекерҙәрен яҙа. Әммә мин әйтмәҫ инем, бында Америкала 80% кеше әлеге идеяны яҡлай тиеп. Улай түгел, ул дөрөҫ түгел. Әлеге идеяны яҡлаусылар бәлки 5-10%. Күпселек барыбер ҙә теге нормаль. Яҡлаған кеше, реакционыраҡ кеше, мына беҙ теге башҡорт милләтселәр лә шулайыраҡ бит инде, ысын әйткәндә. Улар ҡулдарына ҡорал тотоп һуғышырға әҙер. Халыҡ, ябай халыҡ, 85-90% ул ундай нәмә, ҡаты төрлө сараларға әҙер түгел. Шуға 5-10% булһа, алар еңеүе лә бар. Мына әле бер тамашасыларға әйтеп үтәйек, һин полиция тураһында бик дөрөҫ нәмә әйтеп үттең. Беҙҙең Рәсәйҙән айырмалы рәүештә, мына Канадала, Америкала полиция штатҡа бәйле, мына беҙҙә лә провинцияға бәйле. Мәҫәлән, теге хәтерләйегеҙме, конвой свободы булған мында теге вакцинацияға ҡаршы ҙур булды, бөтөн донъяла ишетелде. Каттавала бөтәһе лә йыйылдылар да шуға ҡаршы теге нәмә дальнобойщиктар. Бер ҙур протест эшләнеләр инде. Шунда, мәҫәлән, дәүләт полицияны ебәрҙе буларҙы ҡыуыр өсөн. Бер килделәр да, торҙолар да, хоккей уйнадылар да, ҡайтып киттеләр. 2 аҙна полиция эргәләренә лә барманы. Ни өсөн тигәндә, улар бер ни дә хоҡуҡты боҙманылар, законды боҙмайҙар. Улар протестта эшләргә хаҡтары бар тип, полиция беҙгә берәмә лә эшләмәне. Мин алар менән бергә булғанмын. Шунан әллә инде бер полицейскийҙар килде, аттарҙа шундай ҙур, биткә канадистар да түгел, Ҡытайҙанмы әллә инде. Аттар менән кешеләрҙе тапап, һуғып, туҡмап, шулар тарата башланы. Ул полицияны бер кем дә белмәй. Йөҙҙәренә лә таныш түгел. Шул әллә ҡайҙан икенсе ерҙән алып килеп, шул протестты без тапап бөтөрҙөләр. Шуға күрә, мына һеҙҙә лә, беҙҙә лә полиция местный, муниципаль бюджеттан аҡса ала, шуға улар кешегә хеҙмәт итәләр.
полиция нәмәләрдә, пожарниктарда монда шулай Канадала. Мына безнең налог на недвижимость бар бит әле, мөлкият теге халымы. Шунан уларга түләнә, шуга улар халыкка каршы үтә теге нәмәштәп каршы бармайдар инде. Шул яктан бик һәйбәт, кстати. Әйткәндәй, ерак йөрәге түгел инде Баймак вакыйгаларында шулай ук хакимият үзебезнең полицияны ОМОНды кулланмаенча сит күрше өлкәләрдән полиция көз хезмәткәрләрен сакыртып, улар ярдәмендә безнең Баймак егетләрен тукматып кулга алдылар, әгәр онытмаһак. Ошо көндәрдә 2 ел булды әлеге вакыйгага. Безнең Башкорт милли хәрәкәте комитеты әлеге осрактан файдаланып конференция үткәрде. Һәм әлеге конференциядә безнең Ишмурат катнашкан иде. Ишмурат, һөйләп үтәһеңме, кемдер күрәлмәй калган, бәлки бераз реклама эшләргә кирәктер, комитеттың каналына кереп әлеге видеоны карап сыгырга мөмкин. Нимәләр турында һөйләштегез, кемдер катнашты? Ошо без мына утырган каналдың икенче бүлмәһе бар бит инде бит. Рус телендә комитет, башкирский комитет дигән. Ана шул каналдың яңынан бер иптәше асылды инде. Чөнки теге иске каналды без блокка һелтәгәннәр. Блокка һелтәгәндән һуң яңынан күтәрелүе кыен. Шуга яңа канал асылды бит инде. Шул яңа каналда мына конференция үтте. Дөрес. Руслан Айсинды сакырдык. Татарлардан күрше халык Раиса Сырис агай булды, Руслан үзе булды. Шунан Рөстәм Черкестардан ул видео яздырып ебәрде инде. Ана без теге дөйем һүзләр менән хәтерләнек Баймак вакыйгаларын. Нимәһе кызык, мына бер генә зур хыгымта ошо Баймак вакыйгаларына икенче халыктар да, икенче милли хәрәкәттәр дә игътибар менән карап барган, үзләренә ниндидер хыгымталар яһагандар. Әйткәндәй, мына безнең башкорт хәрәкәтеннән ниндидер яһәттән икенче халыктар да өлгө ала ул, кардәшләр. Безнең эшләгән эшләр теге безнең өчен генә файда китерә дип уйларга кирәкмәй. Икенче халыктар да теге карап утыра. Һәм шуны әйтергә кирәк, мына еш кына без зарланабыз бит инде. Безне бөтенләй белмәйләр ул дип дөньяла. Кем кайда нисек яшәй ул. Хатта минең бер шишән дус әйтәйин, мин элек уйлай торгайным, ул мына без бар, Кавказ халыктары һәм теге Русия туптылы урыслар яшәгән урын. Мына һинең менән танышкас, мин карай башланым, теге картала кемнәр яшәй, нимә һезнең эргәгездә кемнәр яшәй, ул ни икән ул ди. Безгә охшаган халыктар күп икән ул дип. Теге Баймак вакыйгалары әлбиттә ул үзенә күрә бер трагедия бит инде, дөрес әйттеңдә. Күп гаиләләр өчен кайгы. Ләкин мына һәрбер кайгының, трагедияның, вакыйганың барыбер икенче тарафы ла була. Икенче тарафы ул ана шул киләсәктә китерә торган ниндидер теге емештәре, файдалары. Ошо фикердә әйткән өчен бер агай хатта мине әрләй, ул минең исемде әйтмәй инде, ләкин ана кайбер кешеләр әйтә, Алла Тәала шулай кушкан да ошо вакыйга булган. Нисек инде ул теге лайтып куанырга кирәкмәй бит дип мин кыланмадым. Мин мана фактта әйтәм, ул ысынлап та ошо трагедия ул теге киләсәккә, киләһе 10 ел, 100 ел, 200 елга барыбер халыктың ниндидер теге уйларын булдыра. Сөян түс буласак бит инде тиздән. Бул безнең өчен трагедия, вакыйга, без һәр вакыт уны исләйбез. Китаптар язылган. Бул трагедия гына түгел, бул белмәйм. Бул дөньяла тагы куркынычрак нәмә була алмайдыр ул халык өчен, авыл өчен, ләкин без бит буны хәтерләйбез, хыгымталар яһар өчен. Һәм ысынлап та халыктар ул үзләренең теге тормышы менән, дөньяһы менән, тарихы менән яшәй бит инде. Тарих ул теге тик алда гөл түгел дә инде. Тарих ул барыбер, нимә дисәң дә, яртыһы уның һугыштар, кайгы. Ошо куркыныч ниндидер вакыйгаларга таянып, без үзебезнең урыныбызды аңлайбыз ошо дөньяла. Без кем ул? Безгә нисек карайлар? Кем безне ярата, кем безне яратмай? Кем безнең дуслар? Ярай, һүзне йомгаклап, мына
Тағы бір мисал келтірейін. Мәсәлән, шишәндар турағында. Шишәндәрді 44-нче елда теге ебәргәннәр бит үзләренең өйләреннән тыеп Қазақстанга. Ошо вакыйганан улар нимә аңлай? Улар үзләренең дошмандарын белә. Егет. Дошмандары кем әйтеп тә тормай, ул аңлашылып тора. Ләкин ана шул вакыйгалар заманында уларга кыргызлар һәм казактар нык ярдәм иткән. Әле буһала ул мана бабайдар теге казактарды, кыргызларды күрһәләр, хатта илап ебәрәләр. Аңлайдар, ни тиклем мана ярдәм иткәннәр урындагы халык. Египетта укыганда миңа һөйләгәннәр ул. Әйтте, мана вагондар менән тияп китереп утыр кайдалар төшерделәр дә ти. Урындагы халык килеп безгә йетмәһә ниндидер бәләкәй генә таштар бәрә. Без шуаттан теге яңгый утыра, безгә былай да кайгы, ниндидер теге мусулмандар бит инде үзләре, кыргызлар, казактар безгә таш ташлай тип без утырабыз ди. Адак караһак ул теге корот икән, бәләкәй генә коротты киптерһәң ул әйтә бит инде, күгәреп теге ташмак була. Менә шулай улар корот менән танышкан инде. Шуга улар ярата кыргызларны, казактарды. Чөнки ошо вакыйганан һуң кемдер дус, кемдер дошман икәнен аңлагандар. Менә шулай ук без дә теге ябыл вакыйгалардан һуң, шул исәптән Баймак вакыйгаларынан һуң без бик яхшы аңланык дип уйлайм. Кемдер һаман элекке безнең дошмандар, кемдер дуслар, һәм дусларның да төрле була әйткәндәй. Ярай, менә шулай. Сак кына һуҙғанымдыр бәлки. Руслан? Хуҙылманы бик матур, дөрөҫ фекерҙәр әйтеп үтте Ишмурат, килешәһеңдер Айгөл. Әлбиттә. Төплөгөн әйтеп әйтте. Нимә өҫтәренем шул Рәсәй Алла бирһә таралған теге тарҡалғандан һуң үҙебеҙгә азат Башҡортостанда йәшәгәндә бөтөн тарих китаптарын беҙгә яңынан яҙырға тура киләсәк. Шуға менә ошо ваҡиғалар, Ҡуштау ваҡиғалары булһын, Ҡырҡытау ваҡиғалары булһын, Баймаҡ ваҡиғалары, шул беҙҙең әлеге ҡаһармандар теге зинданда ултырған, ябылған, уларҙың исемдәре, ошо бөтөн ваҡиғаларҙы беҙ шул китаптарға индереп, киләһе быуындар уларҙы уҡыясаҡ. Бөтәһенең дә исемдәрен теге телдә буласаҡ бит инде. Шуға Ишмурат бик дөрөҫ нәмәләр әйтеп үтте. Менә әлеге ваҡытта ла беҙ теге рухыбыҙ тере ҡалғаны тураһында күрһәтә. Бер яҡтан беҙҙе бөтөргә тырыштылар бит, менә 70 йыл, унан алда 500 йыл. Ләкин башҡорт рухы бөтөнләй һүнмәгән, менә ошо ваҡиғалар уның һүнмәгәнен күрһәтә. Элек теге беҙ восстаниеларҙы теге хәтерләп йәшәй торғайныҡ бит, рухты күтәреп, Салауат Юлаев, Ҡара Һаҡал, Батырша тип. Әлеге ваҡытта шуның уҡ ҡаһармандар, ләкин әҙерәк кенә икенсе төрлөрәк көрәш алып бара, һәм улар бөтмәгән, һәм улар бар, һәм улар, Алла бирһә, беҙҙең башҡорттарҙың киләсәген шул илһамландырып торасаҡ. Баймаҡ ваҡиғаларына әле генә әҙерәк кенә әйтеп үттек, менә теге полиция тураһында әйттегеҙ инде. Шунан бер нәмә өҫтәп үтәм тигәйнем. Ситтән килтереп баҫҡандары тураһында. Ысынлап та ОМОН да ситтән килгән бит әле. Челябинскимне ҡайҙандыр. Бер-ике башҡорт полиция һөйләй ине, Баймаҡтаҡылар шикелде, дөрөҫ хәтерләһәм. Килеп инделәр дә ти, улар теге беҙҙең РОВД бар бит, местный. Алар бөтәһе лә былай да ҡолаҡ төбөндә торалар бит, үҙҙәре халыҡ менән бергә улар. Мин Асҡарҙың теге полициялар менән дә күптәр менән һөйләшкәнем бар. Беҙ халыҡ яҡлы инек, беҙ фаил яҡлы инек ти. Ләкин бер нәмә лә эшләп булмай ти. Менә шул тиктем оят булды ти беҙ үҙебеҙгә. Улар шуға беҙ быяҡҡа сығыу ихтималыбыҙ булғандан уларҙы алып килделәр ти. Улар алып килгәс, беҙҙе мыҫҡыллап, көлөп, беҙҙе менән командовать итә башланылар ти. Теге дәрәжәләр әҙерәк кенә ҙурыраҡ, менә былар майор булһа ла, подполковник ебәреп, быларға төрлө әллә инде ҡурҡыныс әмерҙәр биреп, быларҙан мыҫҡыл итеп, теге бөтөнләй ошо эштәрҙән ситтәрәк тороп, ныҡ йән көйҙө. Ҡайһы берҙә сығарып, пистолет менән тегеләрҙе атҡы килеп китте ти. Шунда атһалар, әлбиттә, шәп булыр инде. Ләкин менә нимә тип әйтеп үткем килә, күптәр әйтә ул теге полицейскиҙар тегеләй булай тип. Ләкин менә шул Ураллар яғындағы полицияның мин беләм, күп улар менән үҙем дә һөйләшкәнем бар. 23-нче йылда ҡайтҡанда, паспорт алып йөрөгәндә мин уларҙың бөтөн бүлмәләрен үткәйнем. Мине таныйҙар инде бөтәһе лә. Шунда матур итеп һөйләшеп, 90%-ын халыҡ яҡлы, беҙҙең яҡлы булғанын күрҙем. Шуға әҙерәк кенә донъялар үҙгәреп китһә, улар һис шикһеҙ беҙҙең яҡта буласағына мин ышанам. Был Баймаҡ мәсьәләләрен, теге Баймаҡ районы тураһында һүҙҙе дауам итһәк, һуңғы аҙнала Украинада һуғышта үлеп ҡайтҡан ир-аттар араһында
Башкортостанда 18 кешене ерләгәннәр һәм шуларның күпселеге шулай ук Баймактан. Бит узган атна һөйләшкән сакта, узган атнала Әби Әлил менән Биләриттән ине бит инде, әйме? Быел менә Бөрьян. Бөрьян, гафу. Был атнала Баймактан күпселек, димәк, теге без беләбез бит инде Баймакта күпселеге башкорт яшәй. Әлеге 18 кешенең күпселеге башкорттар дигән һүз. Үкенескә каршы. Ишморат микрофонын кабызып ебәрһә бик яхшы булыр ине. Гафу итегез, кабыздым. Без бынан алда әйтәйнек, ул башкорттар түгел, күбеһе урыс, теге исемнәренә караһаң, һуңгы вакытта ысынлап та шулай китте ул. Бик күп башкорт исемнәре. Без һөйләп торабыз, улар үлеп тора. Кыскаһы, безнең һүзләр күп кешеләргә тәэсир итмәй. Ләкин кемдер ишетә, моны шулар эшләһен урында. Урындагы халык. Улар әллә 3-нче, әллә 4-нчесенә әйтәм шикелле, урындагы халык аңлатырга тиеш. Тагы берде моны кабатлау булса ла бит ишетсеннәр. Ул теге кисәге уйланыла, бүген һугышка китте түгел ул. Ул барыбер авылда шул йөрөй, тегеһе менән бүлешә бит инде, буның менән теге һөйләшә. Уның эргәһендә тугандары бар, укытучылар бар, тәрбияләгән кешеләр бар. Моны һез тотып калыгыз. Әгәр һез бер нимә лә эшләмәгәнегез икән, шымып калганыгыз икән, был яуаплык һезнең өстегезгә лә ята. Улар әгәр унда китһә, үләсәк. Улар үлеп кайтасак. Һугыш үзгәрде, кардәшләр. Һугыш ул элекке һымак түгел. Хәзер ул һугышка баргандан һуң бәлки бер Украинды ла күрмәс. Ул хатта бер тапкыр да атмас. Әйбәт. Күпме видеолар бар. Гыйбрәт алырга кирәк тә инде. Китеп утыралар машинаһы менән, я сәйсеп утыралар дип әйтәйек бит. Дрондар киләләр, хәзер менә андый бәләкәй генә дрондар. Үтерәсәк, һез үләсәкһез, унда барасагыз, һез пакет менән кайтасаксыз. Аңлатырга кирәк шуны. Ярай, әйтеүҙән файда булһа инде ул. Руслан, әлеге теманы тулыландырырга һинең һүҙҙәрең бармы, әллә кире дауам итәйекме? Юк, ысын әйткәндә дауам итергә була, чөнки аҙна һайын был теманы күтәрәбеҙ. Ишмурат араһа ла тағы бер тапҡыр халыҡҡа, башҡорт халҡына өндәшеп ҡараны, барып йөрөмәгеҙ тип, ләкин аҙна һайын ана шул теге списоктарға ҡараһаң, һаман шул нәмә инде, дауам итә. Бик ҡурҡыныс, ҡыҙғаныс хәл, ләкин беҙ берәмә лә эшләй алабыҙ. Беҙҙең эшебеҙ өндәү генә. Беҙ кешене барып ҡулынан тотоп, ҡустым, ағай, йөрөмә тип әйтә алмайбыҙ инде. Беҙ теге нәмә, бер ҡаяның төбөндә торабыҙ, кешеләрҙе ебәрмәҫ өсөн. Ләкин кем тыңлай, кемдер ҡолаҡ һала, кемдер ҡолаҡ һалмай. Һәр бер кеше ҙур бит инде, улар балалар түгел, беҙ уларҙы тота алмайбыҙ, шуға. Шулай инде, ысын әйткәндә. Ләкин бына дөрөҫ әйтә Ишмурат. Нимәкәй? Дауам ит. Дөрөҫ әйтә, теге балаларға 1000 тапҡыр әйтергә кәрәк бит инде, ҡайберҙә бер нәмәне аңлатыр өсөн. Бәлки 9-9 тапҡыр, 90 тапҡыр әйткәндә ул ҡолаҡ һалыр. Я булмаһа, мына теге бер эштә директор була бит инде. Ул директор булмаһа, икенсе көн шул персонал хата эшләй башлай бит инде. Эшкә йөрөмәй, һуңыраҡ бара, я булмаһа теге урынына еткереп эшләмәй. Көн һайын ҡысҡырып баштарына теге өҫтәрендә торорға кәрәк. Беҙ дә шуның кеүек булырға тырышабыҙ инде. Үҙебеҙҙе күтәреп әйтмәйбеҙ, ләкин беҙ әлеге ваҡытта шул унда йөрөмәҫкә өндәргә тырышабыҙ. Кәмендә шуны эшләй алабыҙ инде. Теге донъяла Аллаһ Тәғәлә һораһа беҙҙән, нимә эшләнегеҙ тип, халыҡты ҡотҡарып ҡалыр өсөн. Беҙ кәмендә буш утырманыҡ, шул телебеҙ менән, доғаларыбыҙ менән ярҙам итергә тырыштыҡ тип әйтербеҙ кәмендә. Әммә минең әлеге теманы дауам итеү килеп сыға инде. Бына әйтәһем килә, Бөрө ҡалаһында Бөйөк Ватан һуғышы менән Украиналағы һуғыш араһындағы уртаҡлыҡларҙы күтәреп, параллель үткәреп, фото күргәҙмә асылған. Һәм менә ул күргәҙмәне мин барып күрергә теләр инем, әйткәндәй. Сөнки нисек иттереп, нинди юлдар менән улар уртаҡлыҡтар сығаралар икән. Бөгөнгө көндә икенсе бөтә донъя һуғышында
Сталиндың ярдәме менән башланган һугыш һәм шуннан Гитлер Советтар Союзына һөҗүм итә һәм әлеге һөҗүмдән яклану булып барып сыга бит инде әлеге һугыш. Икенче бөтә дөнья һугышы или яки бөтә Великая Отечественная война. Ә менә Украин һугышын нисек итеп әйтергә була? Һин әлеге ерҙәрҙе яуларға тип бараһың, халҡын үтерәһең, әйберҙәрен талайһың. Россия телевидениеһынан как мы любим, будем убивать, грабить, насиловать дип әйтеп торалар, әйме? Теге йәшермәйҙәр. Владлен Татарский тигән бәндә. Үтерҙеләр уны. Ошо параллелдәрҙе нисек китерергә була һуң ул? Нинди параллелдәр булыуы мөмкин әлеге ике һугыш араһында? Oraһында һикһән йыл, менә беҙҙең бабайҙар выставканың күргәҙмәнең исеме «Отцы и дети», атайҙар һәм балалар. Белмәйем, Германияны шулай толагандар, әлбиттә, теге еңеү менән барып иткәстен Германияға мөмкин булған барлык әйберҙәрен талап сыҡҡандар. Әммә беҙ бит әле 4 йыл элек кенә күрҙек, нисек иттереп Украин ауылдарын таланылар, унитаздарына хәтле алып сыҡтылар, кейемдәрен, стираль теге кереү машиналарын, микроволновкаларын, шуны хәтле ярлы йәшәгән халыҡ, теге байлыҡ күргән, оят бит инде. Был яҡтан әлбиттә, уртаҡлыҡ инде, берүҙ ҙә әйтерлек түгел. Һеҙҙең был хаҡта әйтер фекерегеҙ бармы? Был мине генә. Минең тағын бер уртаҡлығын күрәмен әлеге Бөйөк Ватан һуғышы һәм Украиналағы һуғыш менән. Ул да булһа теге бөтмәҫ, төкәнмәҫ ит, үлгән солдаттар, һалдаттарҙың иҫәбе лә юҡ, ҡәҙере дә юҡ, ҡәбере лә юҡ. Менә ул яҡтан да параллель бар, әлбиттә, ике һуғыш араһында. Ғөмүмән, Россия алып барған бөтә һуғыштарҙа ла һалдаттың ҡәҙере дә, йәне дә, бер нәмәһе лә юҡ аның. Хаҡы ла, хоҡуғы ла. Ул яҡтан бөтөн һуғыштар ҙа бер үк. Театр абсурда инде, ике һүҙ менән әйткәндә, ысын әйткәндә, ул параллель ысынлап та нисек ул параллель табырға була икән. Анда әҙерәк кенә кешектә мантыҡ булһа, мантыҡ, логика. Шул тиклем килешмәгәне күренеп тора бит инде. Кем һөжүм иткән, кемгә кем барып теге күршенең ерҙәрен тартып алырға тырышҡан, кем барып унда бөтөн халыҡтарын ҡырған, ҡалаларҙы бөтөргән, эшләп торған ширкәттәрҙе, предприятиеларҙы вис емергән, бомбаға тотҡан. Әле 4 миллионы Киев, бына яртыһы нәмәһеҙ ултыра, беләгеҙҙер, электричество, бер нәмә лә юҡ анда. Кешеләр уже нисәмә, бөгөн күреп ҡалғайным, бер нисә 100 мең кеше әле мына һуңғы бер аҙна эсендә Киевтан сығып киткән тип. Улар ҡайҙа барһындар тағы, небет. Мына шуға күрә монда параллель, киреһенсә инде, ысын әйткәндә, әҙерәк кенә кеше башын эшләтһә, параллель әлеге Рәсәй, ул элекке фашистский Германия менән генә параллель эшләргә була. Әгәр һеҙ икенсе төрлө эшләйһегеҙ икән параллелде, мына әле булған һеҙгә килгән бәләләрҙең бөтәһен дә хаҡ итәһегеҙ. Хатта унан 10 тапҡыр, 100 тапҡыр күберәген. Ысынлап та шулай бит. Мына әлегә төрлө бәләләргә юрай бит инде мына әлеге Рәсәй халҡы. Мына экономиканы алып ҡарағыҙ. Һуңғы ваҡытта статистика ҡараһағыҙ, ҡурҡыныс. Мәскәүҙә, Питерҙа нәмәләр ябыла. Бөтә ерҙә лә бюджет дефицит. 57 регионда быйыл аҡса етмәгән бюджеттары. Нулевой. Икенсе йыл тағы ла хөртөрәк буласаҡ. Унан һуң тағы ла хөртөрәк буласаҡ. Шулай итеп, бөтөн нәмә яҡтан, мына шул бәләләр ул әле теге сәскәһе генә әле, емеше даже хатта килеп тә етмәгән. Әгәр халыҡ күбеһенсә, күпселек һаман ошо теге һуғышты яҡлай икән, һаман Украинала дошмандар партыуҙа икән, тағы 1000 тапҡыр хөртөрәк булһын, мин бөтөнләй халыҡты йәлләмәйем. Шулай булһын. Бындай халыҡ менән йәшәге лә килмәй, улар менән бер ни матур илдә төҙөп тә булмай. Улар һинең ҡулыңдан тотоп, һин бер матур ил төҙөмәһен өсөн һине туҡтатасаҡтар. Шуға бөтөнһөндәр, ҡырылһындар. Шуан теге буш яланға ҡайтып эшләү еңелерәк буласаҡ. Ул Украинаға Ҡаты әйттем инде, минең башҡа һүҙ таба алмайым. Башҡа һүҙ табырлыҡ һүҙем юҡ. Украина ғына түгел, бында бит Балтыҡ дәүләттәренә, Ҡаҙағстан, Азербайджан, Әрмәнстан, анда бөтә периметрҙа булған, беҙҙең сиктә булған барлыҡ республикаларға ниндәйҙер янау бара менә, һуғыш менән барыу, аннексия, анда
кырып сыгау менә ошондой политика алып барган дәүләттән нимә өмет итәһең? Әлбиттә, ил дәүләт, әлеге дәүләт таралырга тиеш, таркалырга тиеш һәм һәрбер милләт әлеге вакытта Россия оккупация астында булган һәрбер дәүләт, һәрбер халык үзенең дәүләтен булдырырга тиеш. Был һүзһеҙ. Ишмурат, һин Халыктың менә ләгънәте эшле, менә һуңгы үткән аҙнала теге бер республикалағы башлык менән уның малайы менән бәйле бер ваҡиғалар булды бит әле. Ана шул кортеж үткән һайын чечендар үҙҙәре һөйләй, беҙ уларҙы ләғнәттә торғайныҡ тип. Сөнки бер ниндәй ҡорал юҡ, үҙҙәрен әлләгем тоталар, батша ла түгел, хатта фирғауын кеүек тоталар ти. Улар үткән һайын беҙ уларға ҡәһәр яуҙыра торғайныҡ ти. Бер көн ошо үлһәгеҙне барып, емерелһәгеҙне, берәй бәлә-ҡазаға барып эләкһәгеҙ. Мына шул кешенең ҡарғашы барып етте ти. Мына асыҡ итеп, мына күҙгә бәрелеп тора бит инде уже. Атаһы ла мына йәп-йәш кенә бит, ысын әйткәндә, мына беҙҙең йәштә. Тегене эшләмәй, быны эшләмәй, мына беҙ Аллаға шөкөр марафон һаман йүгерәбеҙ. Ул бер нәмә эләгә эшкинмәй. Хәҙер теге малайын ҡалдырырға уйлай ине. Малайы теге, әлбиттә, ул ҡайыш та таҡмамы булғандыр, ул бер ҡасан да ҡайыш таҡмайҙыр. Ҡаланың эсендә 160 менән барып бәрелә бит инде. Ысын әйткәндә, был ғибрәт. Һаман йәшәйҙәр, һәммән уларға теге тәүбә итергә Аллаһ Тәғәлә нәмәкәй бирә бит инде, мөмкинселек бирә. Ләкин юҡ, улай түгел. Шуға күрә ул ләғнәт беҙҙекеләргә лә Алла бирһә барып итәсәк әле. Былай еңел генә ҡотолмаясаҡтар алар. Бына мин беҙҙең әле Башҡортостандың нәмәһен әйтәм, теге башлыҡ һәм уның эргәһендә бер ерҙе ялап йөрөүсе, Путиндың бер ерен ялап йөрөүсе беҙҙең бюрократтар, шу төрлө нәмәкәй ҡоролтай вәкилдәре. Улар менән дә шулай буласаҡ. Үҙҙәренән сыҡмаһа, балаларынан сығасаҡ. Ул ҡурҡыныс нәмә ул, ләкин уны аңламайҙар. Ошонда тағы бер дә әйтеп уларға, ҡолаҡ һалһалар һалһындар, һалмаһалар үҙҙәре белә нимә буласағын. Ишмурат. Был этнопсихология тигән бер айырым фән бар бит инде, яңы ғилем барлыҡҡа килде. Бының туралы ла һөйләшергә мин яратам. Рөхсәт итһәгеҙ, саҡ ҡына немецтәрҙең адвокаты булып алайым әле. Бына һәр ваҡыт ошо теге. Бына беренсенән, ебет, әгәр Советтар Союзынан сыҡҡан халыҡтар араһында берәй тикшереүҙәр үткәрһәләр, шундай рейтинг, Совет армияһын яратыу рейтинги, ҡыҙыл флагты, коммунистарҙы, Сталинды яратыу рейтинги буйынса әгәр ниндәйҙер ярыш үткәрһәләр, ҡәрҙәштәр, беҙҙең башҡорттар белмәйем, беренсе урындарҙа торор ине ул. Шул ҡаттым яраталар, шул коммунисты, ошо 9 май фәлән төккән. Шишәндәр, мәҫәлән, яратмай, улар белә, уларҙы 44-нсе йылда сығарып теге һөргөнгә ебәргәндәр. Ҡырым татарҙары белә уларҙың кем икәнен. Ебет, Афганистан дөрөҫ аңлай уларҙың кем икәнен. Ә бына башҡорттар ошо ҡырҙыл флагтар менән сығып, беҙ Шайморатов генерал, ха-ха-ха-ха. Бына шулай. Һәм уларҙың ошо теге беҙ әлеге ваҡытта нацистар менән һуғышабыҙ фәлән дә төкән тип параллель үткәреүҙәре ғәҙел түгел, ҡәрҙәштәр. Ни өсөн ул? Украиндар менән кем һуғышты? Шул уҡ немецтәр һуғышты. Кем украиндарҙан да белорустарҙы өйгә керетеп яндырғандар бит ул ни? Шул уҡ немецтәр, улар украиндар менән һуғышҡандар бит инде. Шул уҡ украиндарҙы һеҙ барып, үҙегеҙҙең халҡығыҙҙы, теге үҙегеҙҙең яҡын, теге бер туған халҡын, урыҫтарҙы әйтәм инде бит. Улар әле үтерәләр, яндыралар, теге тыйылған ҡоралды ҡулланып, элек булған Голодомор, бына әлеге көндәрҙә украиндар уйлап сығарҙы яңы һүҙ Холодомор тигән. Ебет, ғәҙелме? Ғәҙел. Шул. Уларҙың ошо теге можем повторить, беҙ шундай уҡ теге Сталиндың армияһы һымаҡ фәлән дә төкән тип, бер яҡтан дөрөҫ. Улар ысынлап та шул уҡ нәмәләрҙе беҙ ҡабатлай алабыҙ тип, улар ысынлап та ҡабатланы, ҡәрҙәштәр. Шундай уҡ теге һөжүмдәр, теге һалдаттарҙы йәлләмәү, үҙҙәренең һалдаттарын үтереү, шулай уҡ теге геноцид, мародерлыҡ, улар бөтөн нәмәне ысынлап та ҡабатланы, тағы берҙе. Хатта шул уҡ теге танктарына яҙа торғайнылар бит инде, Т-34, Т-34-ка, ебет, теге ҡабатлай алабыҙ. Хатта шул уҡ танктарын теге шалтыратып китереп сығарҙылар бит инде. Улар ысынлап та бөтөн нәмәне ҡабатланы. Улар ана шул теге
Каһәр һуҡҡыр, ҡаҙалып ҡатҡыр, Алла Тәғәләнең ләғнәте төшкөрө, Сталиндың, улар эштәрен ҡабатланылар, ҡәрҙәштәр, ысынлап та. Ләкин быны улар ныҡ насар эшләне, теге фарс итеп инде. 1418 көндә, Совет армияһы Берлинға барып кергән. Ә былар нимә, 1418 көндә ҡайҙа улар тәгәрәшеп яталар, серешеп ана шунда, шуға әкиәт кенә һөйләмәһендәр, улар быны ҡабатлай алды, ләкин иң теге әшәке шәкелдә, позор, ғәрлек менән генә. Шул, ана шунан һаман үтә алмайҙар бит инде. Теге, күрҙегеҙме, украиндар шундай ни эшләп ҡуйған, һүрәт, әгәр, нимә тиҙәр әле, ҡусҡар тиҙәрме, улитка, ошо көндәрҙә сығып киткән булһа ине, ул хәҙер ҡайҙа булырға тейеш ине, ти? Ҡайҙалыр теге. Швейцария, Бернда барып етергә тейеш инде. Улар, уларҙың теге алға китеше. Немецтәргә адвокат булам тип, мин нимә әйтергә теләгәйнем, ҡәрҙәштәр. Мына беҙҙең быуын, ошо ғөмүмән башҡорттар үҫкән бит инде һуғыштың бер яғын ғына ҡарап. Ниндәй булғанында Совет армияһы нисек теге һәйбәт егеттәр кемделер ҡотҡарған, ләкин немецтәр нимә яҙған, уны кем уҡығаны бар, мәҫәлән. Мына тәҡдим итәм шундай китап, руссаһы бар, немецаһы ла бар, ул «Пулеметчик Третьего рейха» тигән бер китап. Унда йәш кенә егет, ябай ғына егет, ул яҙған китап үҙенең ошо көнсығыш фронтта минең көндәр тип инде ул теге көндәлек һымаҡ, дневник һымаҡ яҙа, нисек һуғышҡандар ул немец. Мин уҡып, беләгеҙме, шуҡаттым, аптырап ултырҙым, мына немецтәрҙе теге күрһәтәләр бит инде, әлеге кинолар тураһында берәй нисек айырым һөйләшербеҙ әле, теге шундай монстрҙар итеп. Ә уларҙың шуҡаттым тәртип булған унда, китабында яҙған, мин ышанмағайным иң тәүҙә уны уҡығанда. Беҙгә командирҙар әйтеп ҡуйҙы, берегеҙҙе күрһәк, теге урындағы ҡыҙҙар менән йөрөгәнегеҙҙе, һеҙҙе трибунал көтәсәк тип. Ҡарағыҙ, әгәр берәйһе күренһә, түгел унда көсләгән, үтергәнме, унда ҡайҙалыр ҡыуаҡтарға алып киткән. Юҡ, әгәр күрһәк һеҙҙе, ошо ҡыҙҙар менән торғанығыҙҙы, һеҙҙе трибунал көтәсәк тип, беҙҙе иҫкәртеп ҡуйҙылар, ти. Мин мана ошоно уҡығанда ышанмағайным. Шунан, бер урында әйтә, теге яраланыу алғайным, ҡулғамы, аяҡҡамы. Яраланыу уҡаттым, теге түгел, ҡурҡыныс түгел. Мин әйтергә теләмәнем, ҡайтырға теләмәнем, иптәштәрҙе ташлап. Сөнки ярҙам итергәрәк иптәштәргә. Аҙаҡ теге командир миңә килде лә, һин бит яраландың, нимәгә һин бында? Һин нимә эшләп йөрөйһөң? Бар, ҡайт, һин теге дауаланырға тейешһең. Күрҙегеҙме, мана кешегә ҡарата ниндәй мөнәсәбәт. Шул мине ҡайтарып ебәрҙеләр, мин ҡайтҡанда унда теге йәш егеттәр араһында йөрөгәндә теге нейҙе күреп ҡалдылар да, нисә тапҡыр ҡатнашҡан теге һуғышта уларҙың нейҙәре була бит, билдәләре, ғәләмәттәре, йәш егеттәр ғорурланып миңә ҡарай тип. Бына шундай ҡыҙыҡ китап. Һәм яңыраҡ ҡына бер интервью ҡарап ултырғайным. Бер кеше, блогер, 100 йәшлек бабайҙарҙы, әбейҙәрҙе таба ла, шуларҙан интервью ала инде. Бер 100 йәшлек бабай теге шулай тип теге интервьюлар биреп ултыра. Һәм, ғәфү итегеҙ, оҙон булһа ла бит, ғибрәт. Гитлер һуғыш иғлан иткәйне, мына ул беҙгә урыҫтар һөжүм итергә әҙерләнә, шуға беҙ мәжбүр беренсе булып башларға. Беҙ һуғышҡа керәбеҙ тип әйткәйнеләр, ти. Был теге бабай күрһәтә. Беҙҙең бөтәбеҙҙең дә йөҙөбөҙ шундай булды, ти. Бабай күрһәтә инде, теге бер кем дә риза түгел ул һуғышҡа барырға. Тәртип бит инде немецтәрҙә. Ул иғлан иткәс, ҡайҙа бараң, беҙ йәш егеттәр, 19-20, беҙ мәжбүр булдыҡ тип. Һәм һөйләгәндәр, мана теге ошо пулеметчик Третьего рейха, бөтөн ысынлап та тура килә. Тәртип, теге нейҙәргә барып инәбеҙ, урыҫтарҙың өйөндә, ҡараһаҡ, бер ваҡиғаны һөйләй инде. Ҡатын бер үлгән иренең өҫтөндә илап ята, ти. Шам беҙ һорағайныҡ, нимә булды, нисек, ни өсөн үтергәндәр? Ул мана немецтәргә шәкәр ебәргән заводта эшләгәне өсөн урыҫтар килеп үтереп китте, ти, үҙенекен. Мин аптырайым, шуҡаттым, улар үҙҙәренең кешеләренә ҡарата шуҡаттым, теге яуыз, нисек шуҡаттым булырға мөмкин инде. Шәкәр генә заводында эшләгән бит инде, үҙенең ғаиләһен теге ҡарыр өсөн тип. Аңланығыҙмы? Әкиәт һөйләмәһендәр, немецтәр менән теге нисек, немецтәргә тиклем уларға әле бик яраҡ. Немецтәр үҙҙәренең Гитлерын
нәйтер өсөн, юкка сыгарыр өсөн күпме заговор эшләгәннәр бит. Күпме тапкыр улар үтерергә тырышкан немецлар Гитлерын. Ә булар кул халык бит. Хугыш башланганда улар бөтәһе кыланышып бит, гармонда уйлап йөрүне. Немецлар мак кайгырып утырмадылар улар. Гафу итегез, был ситтән караш, чөнки шундай ердә яшәгәс барыбер икенче төрлерәк күрәң бит был хәл вакыйгаларны. Дөрес Калай түгел. озак Мурат, һин пропагандага бирелгәнһең. Алмания пропагандаһына бирелгәнһең һин. Әйткәндәй, теге Кстати, бик бер әйтеп кенә куяйым әле. әйт Айгөл. Әле без һөйләшәбез бит инде 4 ел эчендә Совет армияһы кайда булган, әлеге вакытта урыс армияһы кайда тиеп. Ул хакта хатта Соловьев та бит үзенең эфирында әйтеп куйды. Безгә ул вакытта Америка ярдәм итә ине тиеп. Хәзер бит уларга Кытай менән Төньяк Корея гына ярдәм итә. Американан яки Европадан берниндәй дә файда юк, ярдәм юк Россиягә. Болай үзләре генә ниндәйдер эште майтарып сыгарырга мөмкинчелек юк. Әйбәт итеп, яхшы итеп урланган бит инде. Бөтә булган мөлкәт, бөтә булган мал, акса. Шуңа Улай. коррупция яхшы әйбәт. 1418 көндән ашып китте хугышлары әле. Бөтергә лә охшамай. Юк, анда исәп юк әле. 1430-га ла бар бит шикелле. 27 ме, 28 исәп тә юк алды. Мана әле Ишмат бик кызык тема әйтеп китте. Мен ул көндәлектәрен кайбердәрен укыганмын, ләкин Россия солдаттарын укыганмын. Мана әле генә хатында турында әйтеп үтте бит әле. Теймәскә, бәйләнмәскә, көчләмәскә дип. Ысынлап та бара Россиянең мына тарихын караһаң, СССРның бер хатын да әйтә алмай, минең балам бер немистән дип. Шундай осрактар ысын әйткәндә, я нык кирәк, я бөтенләй юк. Ләкин барып нәмәне караһагыз, менә шул Европа, Румынияны, фашистларга нык ярдәм иткән. Шуннан кайһы Венгрияны, я булмаһа Германияны, мин Россия солдаттарының көндәлекләрен укыганым. Улар хатындар менән нимә генә эшләмәгән, яшьтәр, яшь кызлар менән. И туп-тулышан балалар туган бит. Ысын әйткәндә, менә әхлак ягынан караганда Ишмат бик дөрес теманы күтәреп китте әле. Солдаттарның менә әхлак ягынан, мораль ягынан, нәмә корал тыңлау ягынан нитиктем айырмауын. Әлбиттә, теге фашист Германияһы ул яуыз. Ләкин шул ук вакытта һәр бер кешене айрым тотып алганда, урталама теге төрле теге гадаттарын ысынлап та күп нәмәне безгә яңынан теге үткәрергә кирәк баштан. Без теге еңгәс, шул хугышты еңгәс, әйтәләр бит инде. Тарихты кемдәр яза дип, еңгән тараф яза. Шул СССР бит инде, Америка, Франция, Англия. Шуңа үҙебеҙсә тарихты яҙғаныбыҙ. Әгәр еңелһәк, бөтөнләй башҡа төрлө яҙылыр бит инде, бит. Шулай бит инде. Күптәр әйтә бит, әле бөтәбеҙ дә Mercedes, BMW, Audi, Porsche-та йөрөрөнөк дип, еңһәләр. Шайтып та шаяртып ҡуялар. Ләкин бәлки унан һуң китаптар бөтөнләй икенсе төрлө бурыны. Шуға күрә теге мына тағы бер тема өҫтәлә Рәсәй һүтелгәндән һуң, әлбиттә теге нәмәкәй память нимәгә ул иҫтәлектәр менән шаяртырға ярамай, кеше күп үлгән. Мин мына үҙем Ҡушҡар ауылынан гына беләм, күпме кеше үлгәнен, 70% бөтөнләй кире ҡайтмаған. Шунан күп ҡыҙҙар кейәүгә сыға алмай йөрөгән бит, 10, 15, 20 йыл яңы йәштәр, егеттәр үҫкәнсе. Ни өсөн тигәндә, халыҡ бөтөнләй ҡырылған, бер кем дә ҡалмаған. Мына күп ҡыҙҙар шул 1926 йылғылар теге үҙҙәренән йәшерәк егеттәргә сығып, бала тыуып, шунан гына теге дауам иттергәндәр бит нәҫелдәрен. Трагедия. Ләкин шул ук ваҡытта объектив рәүештә ҡаралғанда күп нәмәне яңынан күҙҙән үткәрергә кәрәк. Тема бик миңә оҡшаны әйткән әле нәмә. Ишмортон әйтеп үткәндәре. Совет ғәскәрҙәрен булһын, Россия ғәскәрҙәре булһын, ысынлап та һалдаттың әхләкһеҙлегенә иҫ китәрлек, теге һуғыш, Украинала һуғыш башланғандан һуң Украин ҡатындарының яҙмаларын күп күҙгә салына торған ине. Нимә генә ҡыланмағандар. Әле яңыраҡ ҡына 2 ай, 1 ай элек кенә яңы теге сәстәр үрә торырлыҡ яҙма сыҡты. Ул оккупацияда ҡалған территорияла йәшәүсе ҡатынды көсләйҙәр. Улар менә һуғышта да түгелдәр бит инде, алар уже оккупацияла име. Шуны хәтле сәстәр үрә торырлыҡ, теге
аңһыҙ булып утырырлык хәлдәр башкарыла, ысынлап та Россия гаскәрләре тарафынан. Иҫ китәрлек. Плендан ҡайтҡан ирҙәрҙең һөйләүҙәрен тыңлаһаң, уларҙың яҙғандарын уҡыһаң, шулай уҡ сәстәр ағара унда. Шул уҡ көслә ул теге хатын-ҡыҙ ғына түгел. Әлеге пленный һалдаттарҙы көсләргә маташу. Ул нәмә икән ул беҙҙең халыҡта шуның хәтле. Абҙарҙан сыҡҡандар тиһәң, малда улай түгел бит һуң ул. Иҫ китәрлек ниндәйҙер бер тамаша. Егеттәр, беҙҙең сәғәтебеҙ тулды. Ошо урында туҡталайыҡ ул. Киләһе аҙна, әгәр ҙә ҡыҙыҡ булһа, дауам итербеҙ. Бәлки башҡа ҡыҙығыраҡ темалар таба алырбыҙ. Был бөгөнгө тапшырыу беҙҙең ниндәйҙер ҡара шундай күңел өшөткөсөрәк килеп сыҡты. Бер йүнле хәбәр ҙә булманы. Нисек бар? Тамашасылар беҙҙе Ошо әлеге президенттардан ҡотолмайынса һәйбәт хәбәрҙәр килмәйәсәк. Шуға бөтөн донъяның халҡы күтәрелеп, уларҙы шулай бағаналарға бөтәһен дә аҫмайынса, шул уҡ сенаторҙар менән бергә, депутаттар менән бергә бер нәмә лә үҙгәрмәйәсәк. Ләкин ул көнгә хәтлем әле оҙаҡ, шуға түҙергә тура киләсәк инде. Шундай хәбәрҙәрҙе лә, шундай яңылыҡтарҙы ла, ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Халыҡ үҙгәрмәйенсә, әхлаҡ яғынан, дин яғынан, иман яғынан үҙгәрмәйенсә, бер нәмә лә үҙгәрмәйәсәк. Шуға үҙ өҫтөбөҙҙә эштәргә ҡала инде. Һәм тағын бер өмөт шундаймы, үҙебеҙҙең азат башҡорт илендә, Башҡортостаныбыҙҙа йәшәй башлағас, ошолай тағын берәр осрашыуҙар эшләрбеҙ микән, үҙебеҙҙең матур, яҡты хәбәрҙәр менән, яңылыҡтар менән, үҫештәрҙе күрһәтеп. Беҙ анда БСТ-ла ҡалған теге нәмәһен мираҫында матур итеп баҫып тороп, матур камералар менән, Sony теге нимә әле исемдәре теге профессиональный Өҫтәр камера менән һәр беребеҙгә. дауам иттерербеҙ, унда ҡунаҡтар саҡырырбыҙ. Күпкә матурыраҡ аналитик программалар эшләрбеҙ тип өмөт итәбеҙ инде, иншаллах. Әле улар беҙгә теге нәмәкәй. Ана шул теге Башҡортостандағы мәғлүмәт саралары тураһында ла айырым һөйләшербеҙ тип уйлағайныҡ шикелле ул. Берәйенсек һөйләшербеҙ. Әлеге хәлдә. Һөйләшеү янып бармай, киләһе аҙнаға ла ҡалдырырға була. Ярай. Яҡшы, егеттәр, бик ҙур рәхмәт әлеге осрашыуға килгәнегеҙ өсөн һәм тамашасыларыбыҙға шулай уҡ рәхмәттәребеҙҙе еткерәбеҙ. Битараф булмағандар өсөн, лайктар өсөн һәм комментарҙар таратыу өсөн, әлбиттә, бик ҙур рәхмәт барығыҙға ла. Көндәребеҙ Рәхмәт. Үҙебеҙ сәләмәт булайыҡ, киләһе аҙна яңынан осрашҡанға тиклем һау булығыҙ. Икән һау булығыҙ.